Protyabacon loiyóre onorar ki cinta asé? Añárar main moksod óilde dignified return to our original homeland. Yián añárar main moksod. Olekin añára yar age zeilla repatriation óiyi, sustainable solution sára, éilla zodi abar repatriation óite gile, onorar matár uore zibá fusa foijjé, ibá to abar foribó. Añára yián no sai. Ebabe zaibolla sai, ze zagar maze añárattún abar refugee banana fore. President hók, president hók. Tóile civil society organization, civil society organization or pokkottún onora to boktobbor maze hoiyón de añára fúnilam, onora bek kissú goríbar lai prostut. Mani onorar ze ei bicoigín añára elomelo bábe faiyí, inore onek gusaiyóre summarize goríyore hoiyón. Okay. Añárar zibá niki civil society organization óiye ehón, ibá óilde United Council of Rohingya, ibá óilde elected representative body Rohingya koumor, not only in Bangladesh but also all over the world. Fura duniyair maze zeçé zeçé Rohingya ól asé, beggúnore include goríyore, uggwá legal process loiyore, systematically goijjé de ibá óilde United Council of Rohingya. Etolla buli añárar organization platform, civil society platform ibáye Rohingyar zeto dhoilla issue ókkol asé, fura duniyair maze fottikkán issue re platform ibáye ki goríbo? Represent goríbo. Ekkán. Dusra nombor, e platform ibáye goríbo de ki? Platform ibáye goríbo de óilde Arkanor zomin ziyán asé, Rohang ziyán asé, yián óilde Rohingyar zomin. E Rohingyar zomin yiánor maze sustainable solution loi peacefully tái faribólla ham goríbo. Ek lombor. Dui lomboror maze añárar uore zeto dhoilla zulum óiye de asé, añárar against e zeto dhoilla zulum goijjé de asé, zulum zalem ókkol ín beggúnore international court ókkolor maze accountability óibolla buliyóre añárar United Council of Rohingya ibáye ham goríbo. Yar baade zai, añára zehetu ekkán arekkán decor maze así, dec yiánor policy r uldha, e dec yiánor national security r uldha hono activity, hono plan, hono program, hono action United Council of Rohingya hoó de ibáye no goríbo. Accha, bortomane Arkanor foristiti ki ekটু, zodi, onara zehetu organization óiyon, niccoi onara ekulor hóbor hóbor rakíte laiggón. Ekule kissú manúic asé, itarar hóbor rakíte laiggón. Onara zehetu worldwide zehetu ei organization dar goraite laiggón, niccoi ekulor hóbor onara asé. Bortoman ki foristiti asé Arkanor? Arkan hoó de yiánor maze yián hono uggwá community ye belong gore de no. Arkan is the inclusive Arakan. If anyone to want to rebuild the Arakan must be inclusive. It's mean must be inclusive the Rohingya. To ehón zettór maze Rohingya ókkolore include gora fore, ehón zetará asé, itará Rohingya ókkolore dhoilla bodhoilla goríyore Arkanor zominottún loraibálla cesta gorér, dhoilla bodhoilla environment create gorér, añára CCN or zoriya solution no dekí. Añárar Arkanor zominor maze zin manúic asé, añára sob somoi hoó de hondilla, moille eçe moro, zaga sári no aiccó. Añára aiccí, golot goijjí. Ehón onora yó zai zor goi dóti gile, zomin yiánor maze ar zaibar sombob no óibo, etolla onora eçe táko, moille eçe moro, há foille eçe há. Etolla añára itarare ikká aníbolla cesta no gorí, yián ekkán international community ar relevant actor ókkolor support loiyóre ekkán peaceful environment create goríbolla buliyóre añára mumkin forward goijjum. Accha, protyabacon loiyóre onorar ki cinta asé? Añárar main moksod óilde dignified return to our original homeland. Yián añárar main moksod. Olekin añára yar age zeilla repatriation óiyi, sustainable solution sára, éilla zodi abar repatriation óite gile, onorar matár uore zibá fusa foijjé, ibá to abar foribó. Añára yián no sai. Ebabe zaibolla sai, ze zagar maze añárattún abar refugee banana fore. Sustainable. Sustainable solution for the repatriation. Okay, fine, thank you. Any question? Onora ze, one ze itarare cópot loilan, oi youth kintu ona boyose ar hoito aró cúñço óiba. Hé, kintu murubbi asé, eto boro daitto, yián one ki mone goron? Hás gorí añár fúañti añár nuwa aró añctó murubbi accíl, te añár ustad ó asé. Kintu añár ustad ókkole buijjé de ki hoité gele, ham yiánor mazé, yián ekkán tough ham, yiánor mazé beci challenges ókkol asé. Toi inore de asé tackle goríbolla eggúa young manúic beci zorurot. Étolla buli añár ustad ókkole, añár mastor ókkole añáre basiyóre de asé, añáre diyé de yiánor mazé. Te zendilla añár ustad ókkole añáre ya zimmadari yián diyé, yián añí kúb cesta goijjí yiánore bála gorí goríbolla. Toi yián añálla bout challenges ókkol face goijjí, kintu incállah añí inore overcome gorí aiccí. Toi result aijja onora dekór. Protyabacon loi one ki sinta goitté lage? Ziyán koumore loiyóre, one kibábe oikkoboddho óiyore, ekottor óiyore, Arkanot zaibar plan ki asé? Ji, yián óiye de, añárar hás kessú ziyán expectation asé, yián añárar zibá ehón elected óiye, íbarore, toi itará zehón, itarare zehón representative tuille koume, toi tará ziyán koumolla, koumor bálailla, koumor de asé future olla, ziyán behétor buzíyore ziyán decision lo, yián de asé koume yó manibo, yiánor mazé añí yó maniyum. Toi tarfore yó añí ziyán añár icca, ziyán añár wish Arkanor mazé zaibolla, yián ki hoité gele, añárattún ziyán ekkán self determination ar ziyán political representation, in hámaká faa foribo. Noóile de asé añára zaile abar de asé añárattún ki bana foribo? Ere onorare ere abar aái zaga foribo. Self ki hoile? Self determination. Ar, okay, okay, thank you. Ar onoralla kessú añáttu press release asé. Di don añáre. Toi añáttu tin copy asé de, yiánore onora iya gorí loiyo. Añáre ek copy don. Ji, ar uggwá copy asé.